Dalam rangka perayaan HUT Bayangkari yang ke-71, Polri bersama para olahraga jet ski yang tergabung dalam IJBA mengadakan kegiatan Bayangkari Jet Ski Round 1 di Pantai Mutiara Pluit, Jakarta Utara. Wakil Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia Komjen Pol Syafruddin didampingi Kakor Pol Airut bersama beberapa pejabat utama Mabes Polri hadir dalam pembukaan tersebut. Wakapolri yang diberikan kehormatan sebagai starting leader sekaligus mencoba arena dengan menggunakan jet ski sebagai tanda akan dimulainya kejuaraan. Dalam kesempatan memberikan kata sambutan, Wakapolri mengapresiasi kegiatan tersebut yang bertujuan untuk membangun sportivitas semangat dan sinergi Polri juga masyarakat untuk mewujudkan keamanan dan kedamaian di tengah-tengah masyarakat. Beliau juga mengatakan ajang seperti ini penting digelar sebab semakin banyak atlet-atlet Indonesia yang berkancah di dunia internasional akan semakin membawa nama besar bangsa Indonesia di mata dunia. Media dan terutama para atlet dan media, hanya ada dua kesempatan Indonesia bisa dihargai di dunia internasional. Hanya ada dua kesempatan. Dan kesempatan itulah bendera merah putih dinaikkan dan sekaligus Indonesia Raya dikumandangkan. Pertama, ketika pimpinan negara, presiden berkunjung ke negara sahabat. Nah, itu kunjungan resmi, itu bendera naik, Indonesia Raya dikumandangkan. Tapi presiden hanya satu. Kesempatan yang banyak adalah atlet manakala menjuarai event-event internasional. Itu bisa bendera berkali-kali naik dan bisa lagu Indonesia Raya berkali-kali dinyanyikan. Itu kebanggaan kita dan sekaligus mata dunia internasional akan melihat tentang Indonesia. Dari Jakarta, Tim Liputan Tribrata TV, salam Tribrata.